Bok svima. Today we are diving into the Croatian alphabet, which is essential for starting to learn the language. The Croatian language has 30 letters, including 8 that are special and unique. Don't miss this video, because later on we will talk more about these 8 letters in detail. Let's get started! A. Auto. A. Auto. B. Brod. B. Brod. C. Cipela. C. Cipela. Č. Čaša. Č. Čaša. Č. Čirilica. Č. Čirilica. D. Dvorac. D. Dvorac. Dž. Džep. Dž. Džep. Đ. Đurđice. Đ. Đurđice. E. Europa. E. Europa. F. Flauta. F. Flauta. G. Gitara. G. Gitara. H. Haljina. H. Haljina. I. Igla. I. Igla. J. Jaje. J. Jaje. K. Kravata. K. Kravata. L. Lubenica. L. Lubenica. Lj. Ljubica. Lj. Ljubica. M. Mačka. M. Mačka. N. Novine. N. Novine. Nj. Njiva. Nj. Njiva. O. Oblak. O. Oblak. P. Papiga. P. Papiga. R. Robot. R. Robot. S. Sunce. S. Sunce. Š. Šešir. Š. Šešir. T. Tramvaj. T. Tramvaj. U. Ulica. U. Ulica. V. Vaga. V. Vaga. Z. Zastava. Z. Zastava. Ž. Žaba. Ž. Žaba. These 8 special letters are essential for correct and fluent communication in the Croatian language. Their pronunciation distinguishes words and gives the language its unique sound. Without them, many words could lose their true meaning. That's why it's important to listen, repeat, and practice until you master them. The better you pronounce them, the more natural and clear your speech will be. Č. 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 Dž. Dž. Đ. Đ. Lj. Lj. Nj. Nj. Š. Š. Ž. Ž. Learning the Croatian language opens doors to a new culture, rich history, and wonderful people. Every language starts with the alphabet. It is the foundation of everything. If you master the letters and their pronunciation, every next step will be easier. So, repeat them over and over again. Listen, practice, and don't give up. A. B. C. Č. Č. D. Dž. Đ. E.
F, G, H, I, J, K, L, Lj, M, N, Nj, O, P, R, S, Š, T, U, V, Z, Ž. If you enjoyed this video and found it helpful, don't forget to like, share, and subscribe. Your support helps us create more great content to make learning Croatian easier and more fun.